Bueno gente, bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy tenemos este Renault Twingo. Aquí estamos con el Dani. Y llega porque tiene un ruidito en la caja de la dirección. Don José, muévase la dirección, hágame el favor. Mira, este es el ruidito que tiene. Primero que todo tiene los guardapolvos dañados, totalmente dañados de ambos lados. Entonces lo que vamos a hacer es bajar la caja de la dirección completa para poder hacerle mantenimiento, reparación y todo eso. En este video vamos a mostrar cómo desmontar la caja de la dirección. Entonces acá con ayuda del Dani vamos a comenzar a desmontar la caja de la dirección. Acá por este lado pues obviamente toca quitar las llantas, toca soltar las terminales de la dirección para que no libere la caja. Y pues como ven, en este carro hay muy poquito espacio. Ahí se alcanzan a notar, pero hay muy poquito espacio acá para que baje la caja. Entonces lo que vamos a hacer es descolgar la cuna. Para descolgar la cuna hay que soltar estos dos tornillos de acá, otro tornillito que va acá por este lado en la parte de arriba, al igual al otro lado. Estos tres tornillitos para que la cuna pueda descolgar, ¿no? Pero antes de eso lo mejor es soltar los dos tornillos que lleva la caja de la dirección, porque digamos si descolgamos la cuna va a comenzar a moverse y nos va a quedar un poquito más difícil soltar los tornillos. Entonces primero soltamos los dos tornillitos, van acá por este lado. Acá lleva uno, este que se ve acá, y acá por este lado en el otro huequito lleva el otro tornillo. Ahí, entonces soltamos primero los dos tornillos. Como esto es caja mecánica pues es relativamente sencillo, solo lleva estos dos tornillos y lleva arriba el que coge con la caña de la dirección. Acá no voy a soltar la barra de los cambios porque pues con este espacio que tiene acá, con esto son más de 2 dedos, con esto ya es suficiente para poder descolgar la cuna y sacar la caja de la dirección. Entonces más que todo vamos a soltar esto de aquí y soltar de allá para poderla descolgar. Acá cuando ya esté suelta le ponemos acá un gato para que no se vaya a bajar total, porque si se dobla esta barra eso es un complique para volver a cuadrar los cambios. Bueno, obviamente no haya tenido en cuenta el hecho de que si tiene protector pues toca quitarlo, ¿no? Porque el protector va aquí agarrado a la cuna, entonces no nos va a dejar de bajar la cuna, ¿no? Bueno, acá ya solté los tornillos de la cuna, quité uno de cada lado y dejé uno porque pues por seguridad, ¿no? Yo lo dejo cogido por ahí con 2 hilitos, igual a este lado. Y el Dani ya me está ayudando, el tocayo me está ayudando a saltar acá los de este lado, los de los lados de la cuna, que vendría siendo del otro lado, que es igual a este, que va acá de la tijera hacia arriba. Y aparte de eso, no había caído en cuenta, y cierto que hay que soltar acá el soportico trasero del motor, porque el soporte va cogido a la cuna, entonces nos toca soltar el soporte, sino obviamente este soporte no nos va a dejar bajar la cuna. Entonces este también hay que soltarlo, son solo 2 tornillitos, solo con soltarlo de aquí ya es suficiente. Pero con lo que sí hay que tener cuidado es con el sensorcito que está acá arriba. Hay que tener cuidado cuando se vaya a bajar la cuna, que no se le vaya a hacer fuerza al sensor. Listo. Para soltar acá los tornillos de la caja, que es ese tornillo que está acá, necesitan una 16 larga, con una corta no se puede, y también hay que sostenerlo con una llave acá por la parte de arriba para poder soltar esos dos tornillos. Igual acá una 16 larga acá por este huequito, y arriba sostenerlo con una llave porque el tornillo se gira. Bueno, listo, aquí ya soltamos la caja, los dos tornillos de arriba ya están sueltos, el tornillo de adentro ya lo soltó el Dani. Acá ya está la cuna, como ya está suelta, acá adelante ya cayó sobre los tornillos. Si termino de soltar estos ya va a bajar un poquito más la cuna. Acá por dentro el Dani, el tocayo ya lo había soltado acá el tornillito, el tornillo que coge es este, vean. Esto cuando viene así, digamos que con este cuadrante para la caja de la dirección es mucho más fácil, porque pues nos facilita mucho la instalación, ¿sí? Porque esto como es cuadradito y no es de estría, entonces esto entra más suave. Y el tornillo, no sé si alcanzan a ver, pero si ven que tiene esta partecita que tiene como una muelita, entonces el tornillo tiene que ir así en esa posición. Esto es mucho más fácil cuando tiene, digamos, este sistema y no es con sistema de estría, que la estría toca cuádrelo y póngalo y vuelva y gírelo, y si no cuadra así, a veces sea por una sola dientecita la estría, no cuadra. Más.
que ya bajo acá un poquito, ya bajo harto, pero no alcanza. No alcanza, no se ve ni siquiera la punta de la acá. La parte de atrás no está cuello, sino de dos rosquitas. Pero ahí seca, no, sí seca la cuna. Sí. Queda con las tijeras, ¿no? Ah, sí. Pues sí, descuelga, suéltela ahí. Igual como no soltamos al fin las tijeras, no soltamos la rótula, entonces no se cae. Baja, pero no se cae. Esos tornillos estaban como de 2 hilitos nada más. Listo. Ahí abajo ahora sí tiene que salir ahí. Marica, y le falta un tricitico, weón. Pero le meto la mano ya. Marica, siempre es harto. Trata de hacer un poquito de fuerza abajo, hacia abajo la cuna. Ahí ya. Marica, pero no corre. Hágale un poquito más. Espere. Es que se metió aquí. No, es que esta no me está, le está haciéndole fuerzas la barra de la barra de los cambios. De los cambios, sí. Suéltela, pero suéltela de la parte de atrás, que es más sencillo. Atrás solamente lleva un tornillito y no. ¿Y esto qué hace? No, aquí atrás, Dani. Por acá atrás. ¿Aquí? Sí, ahí creo que lleva solo uno. ¿O va a completar? Tengo que sacar la barra de los cambios porque no alcanzo a dar el espacio para que baje la cuna un poquito más. Y soltarla acá a este lado. Para que salga de ahí y ya caiga al piso la barra. Ya nos deje bajar la cuna un poquitico más. Porque acá ya salió. Ya salió aquí la parte de la caja. Pero está metida. ¿Listo, Dani? ¿Ya la sacó? Sí. Sí, pero espere. Listo. Listo, ahí está su caja de dirección. Allá lo que toca es desarmar, mejor es sacarla así. O sea, ya para poderla instalar nuevamente lo que toca es agarrar estas tres, centrarla allá y jalarlo de estas mismas hacia adentro. Porque pues este guardapolvo, la idea de ese guardapolvo es que no le entre agua a la caja de dirección. Pero pues la misma así, se le evita que le entre agua si está con todos estos guardapolvos así, en este estado. Eso era todo por este video. Ahí está el Dani, ¿ya? Vean, por si no eran creyentes, vea, este es el ruidito que tenía. Acá está la... Obviamente cuando la caja está haciendo fuerza, pues va a sonar mucho más duro, ¿no? Ahora ya lo que queda es desarmarla total, ajustarla, cambiarle el buje, pero esa ya va a ser tema para otro video. Pero buena, diga.